Felis anochi, Aruba! Bon siman tur hende! Nos ta kinan na Stellaris Casino awe nochi pa bay trece pa bo otro edicion di Den Dje. Contento di por ta kinan gradiciendo Dios Tata Todopoderoso pa tin nos akinan un biaha mas pa asina ki bay trece un edicion espectacular cu yen di informacion di Carnaval despues di un fin di siman asina grandi pa locual ta trata Carnaval di Aruba. Djabièrnè, djasabra, djadumingo, tur tres dia tabata tin aktividat i awe nos ta repasá riba tur tres di e dianan aki awe for di Celares Casino. Permití mi yama bonochi na Zion ku tambe ta huntu ku nos awe nochi. Zion, kon bai? Bonochi Pops, bonochi televidente. En bèrdat tabata un fin di siman super eksitoso pa nos a habri e temporada aki di Karnaval 60. Nos tabata ta presente na djabièrnè na e evento di di Setar ku tambe ta un éksito grandi. Djasabra nos tabata tin e plaser di transmití Fakkel ku tambe tabata un éksito grandi. Hopi komentario nos a risibí i nos ta gradisí kada un di e televidentenan pa esei. I awe nos ta drenta un otro siman nobo ku ta un otro siman drùk pa lokual ta karnaval. I nos tin ku añadí ku djadumingo tambe tabata Prens ku Pancho na sentro di bario Brazil kaminda ku a saka ku e Prens ku Panchonan ku lo dirigí karnaval. Tambe tabata tin e numerashon, tiramentu di lòt pa lokual ta trata reina ku ta bira djasabra infantil i hubenil i djadumingo ta bira reina grandi i señora karnaval. Pero aktividatnan ta kuminsá ya for di djaranson ku inskripshon di festival di tumba, djaranson di inskripshon festival di tumba. Djaweps ta bira e chikitonan ta bai kanta den Tumberito, djabièrnè e chikitonan ta kanta Calypso i Road March, djasabra m'a bisa kaba ta Reina Infantil i Hubenil i djadumingo ta Reina Grandi i Señora Carnaval di Aruba su Carnaval. Kementi un siman super druk, un siman yená ku hopi aktividat den dje ta bai ta tur kaminda. Pa trece pa bo e actividadnan aki, Zion. Y ta e e periodo ta cortico, no? Djesun di februari nos a caba. Esey ta corecto. E aña aki nos tin cinco siman so di carnaval, ke men e lo bay hopi lihe, ke men disfruta di tur evento cu ta bay tin, paso e lo ta extra e aña aki mirando cu ta carnaval 70, ta un celebracion hopi grandi. Si, y no lubida cu otro siman di siguiente parada, cu ta e parada di fantasia. Aya na San Nicolas, otro siman djadumingo, cu tawata e parada di Blas cu a wordo cambia pa parada di Fantasia. Ke men keda den sintonia di den dje pasobra nos ta inhaba tur info. Mi tin Ofo Escudero di Stellaris Casino cu ta bin para memey nos akinan pa asina ki e saluna nos pa nos por cuminsa mesora cu nos show di awenochi. Ofo, bonochi, bo saludos pa Aruba. Un felis anochi na tur e televidentenan di Den Dje. Nos ta contento cu awe ya caba, a pasa un aña caba. A pasa un aña caba, caminda cu un rato pasa y nan nos tabata bezig cu ya caba programanan di carnaval akinan cu Stellaris. Awe nos ta bay tin hopi bon informacion pa duna tur nos hendenan. Dus nos ta bay tin un anochi hopi grandi ta kere. Con a bay cu e periodo ey di december akinan tabatin bingo, tabatin cantidad di actividad. Con a bay cu tur e actividad? No, fabuloso. December tabata un luna hopi, hopi, hopi bon mes pa tur e clientenan di Stellaris, tur esunnan di Bingo. E bon mes sa cu Stellaris hunto cu Bingo Aruba ta ta un team y tur locual cu a pasa riba e dianan aki, e dia diashete cu tabata e Bingo grandi, e tabata un exito rotundo. Lo mas importante ta cu tur e instancianan cu ta tin mester di fondo tambe pa pa cu nan metanan, nan a keda hopi super contento di locual cu nan por a produci. Pa ku e Big Bag Bingo ku tabata diesshete di desèmber, diesocho di desèmber tabata tin manera un tipo di closing tambe aki dena. E tabata un lugar kompletamente yen, éksito. Nos ta kontento i Jazira no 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 ta no ta bezig ta drumiendo den binti 24 pasobra ya kaba mi a skucha sierto Ideanan ku tin pa bini 24 i mi ta kere ku tur e klientenan di Salares ta bai ta hopi kontento ku lokual ku nos tin pa presentá. Hopi bon. Anto Karnaval a bòlter ki mesora ofo i manera pa bisa Jazira un ta para keto. E ta hopi aktivo tambe den Karnaval, no solamente ku ta e manifestashon kultural di mas grandi ku nos tin aki na Aruba, pero e tambe ta sponsor banda, grupo, ta bai tin diferente kampaña aki den i awenochi nos lo tende di esei. Exactamente. Manera semper, nan no kier mi bisa tur cos, nan bisa mi ofo, mantene awe como un teaser, pasobra nos ta bay tin otro den dje tambe, cu ta bay ta dia, nan mi wak si mi ta corda dia, awor ki mi por bin bay, mi ta bay chek un djis aki, pero nos ta bay tin otro, anto eynan nos ta cuminsa los e prome, anto despues nos ta bay los e di dos, etcetera, etcetera. Nos ta bay tin tres den dje. Mi ta corda si ta aña pasado, ta dos aña pasado, bo ta corda juk? Ku tabata super famoso e jerky a bolter Aruba fe otro. Exactamente. E biaha locual cu mi ta kere tin planea ta algo full diferente. Nos kere djis bisa djawo si caba no ta bay tin scanmento di truck aki, ta bay tin otro cos si. Ta bay tin otro cos cu bo tin cu pidi p'e. Ok, ok. Keda bo pendiente. Ya bo a bisa hopi sigur mi. No bisa di mas caba. E cosa cu bo ta puntra mi anto mi no ka wara pero mi tin. Nan a bisa mi, Mi tin tres segmento pa kombersá riba dje, kebe nos tin ku laga algu pa nosotros. Nos tin ku laga algu los. Anto e wega ku abo mes ta hasi yama Deal, Deal the Cash, right? Deal the Cash, si. E tabata aki tras nan. El a bai revamp awor. Esei ta un otro notisia hopi placentero na tur esunnan ku ta gusta Deal the Cash. Pasobra ta bai tin un Deal the Cash revamp ku tambe mi ta bai papia di dje mas ora. E ta bai ta estupendo. Pa mi. Ku mi opinion ora nan a puntra mi ta ku no mester hasi net net nada na dje. Pero ora nan a mustra mi kiko ta e konsepto nobo pa binti 24 mi di no e mester bai. Pasobra di manera ku e ta awor aki nan e ta hendenan ta gust'é, ta zuiver pero e ta bai ta mihó ku esei ainda. Alright, keda bo pendiente den sintonia Zion. Nos ta for di Celares Casino den un ambiente dushi casino Yen yen di hende bo wak e? Sí, casino ta yen, nos por bisa turista, Rubianonan tur ta disfrutando aki na Stellaris Casino den un bon ambiente. Definitivamente, ban break comercial Aruba keda cu nos, paso awe nos tin e banda chikito, Infusion chikito. Forever Four, sí. Forever Four, Forever Four ta hunto cu nos pa pone ambiente awe den nos programa y tambe pa tur hende cu ta akinan den casino. Break! Ya nos ta back cu mas, bo programa number uno cu ta. Den dje. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Bek for di Stellaris Casino televidente, masha masha danki pa keda ku nos awe den un otro programa di Den Dje ku ta bai bira super great. Bani mi nos tin e king di e kingnan, Casper konta ruman bonochi. Bon bonochi Zion, bonochi tambe na tur e televidentenan. Un placer papa, un placer, contento cu e temporada mas dushi di tur aña cuminsa atrobe y excited, excited for it sigur, sigur, sigur. Hopi bon ruman, con con ta bayendo cu reaccion mirando cu Carnaval di 70 start? No, bon zuiver, zuiver. Sowieso hopi hende puntrando mi over di mi cancion nobo Freedom. Con ta cu e version di di studio. Un update chikito, e siman cu ta bin aki mi mas mas sigur ya caba e lo ta riba tur e radionan sigur e version di studio y y y bo mes a trabou a cuminsa tambe ke men e preparacionnan nos ta kico ban pone un tres siman leu. Di e Soca Finals, unda cu e duro sowieso nos tur ta focus pa asina cu nos haci un bon papel atrobe, paso sigur tin hopi expectations nan y sigur nos tin cu bay fulfill un stap hopi grandi despues di un aña grandisimo aña pasa. Esey ta corecto, e ta un challenge sigur, no? No, e ta un challenge, pero atrobe e ta exciting, e ta exciting paso, como ta bisa? Loke nos tin prepara pa e pueblo di Aruba e anochi ey ta bay ta increibel. Ke men tur cos ta keda un sorpresa, pero atrobe time will tell. Hopi bon, Roman. Danki pa acompaña nos awe. Saben, thank you na boso. Nos ta bay cu entertainment den ora di bia, locual cu nos ta bay scucha awor aki ta Casper su cantica. Ban cune. Yeah! Rich, give me the radar, give me the radar. Suave, suave, suave. Mellow, oh melody, oh mellow, melody, mellow, melody. Mellow, melody, mellow, oh melody, yeah, yeah. Mellow, oh melody, oh oh. Mellow, melody. Give me the bassline, give me the bassline. Oh bassline, bassline, oh bassline, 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 bassline. Bassline, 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 pero pegó mala y pegó será. Hey, Ross, Wayo. I'm feeling good, I'm feeling nice. Ooh. Oh, I'm feeling good, I'm feeling nice. Ooh, It's a long time. We have to do come together and have a good time. And top of the line, hey, I tell you, long time. We have to do come together and have a good time. And top of the line, hey, so that's me. Oh, Casper, how you feeling? Oh, man, I'm feeling good. Man, I'm feeling nice, so nice, so nice. You say, oh, Casper, how you feeling? Oh, man, I'm feeling good. Man, I'm feeling nice, so nice, so nice. Yeah. I'm feeling good. This is Casper. I'm feeling nice. Ooh. Oh, I'm feeling good. I'm feeling nice. It's a long time. We wait to jump on the road. Jam it feeling sweet. Jam it to the beat. Hey, I tell you, long time. We wait to do what's a wine. Right there on the street. Right feeling the heat. Hey, so they ask me. Whoa, Casper, how you feeling? Oh, man, I'm feeling good. Man, I'm feeling nice. Hey, hear them say. Whoa, Casper, how you feeling? Oh, man, I'm feeling good. Man, I'm feeling nice, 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 nice. Why yo? I'm feeling good. I'm feeling nice. Whoa, I'm feeling good. I'm feeling nice. I'm feeling good. Jamming back on the road. I'm feeling nice. Raise the volume up and I overload. I'm feeling good. Carnival is back across the line. I'm feeling nice. Jamming my woman, me and Eva. I'm feeling good. Hey boy, you telling you that I'm feeling good. I'm feeling nice. Jamming my soca sweet on the road. I'm feeling good. Feeling me, that feeling is so sweet. I'm feeling nice. Aruba in the heat, taking over this city. Here we go. Jump it down, on your down, raise up your hand. I'm feeling good. Oh, jump it down, on your down, raise up your hand. I'm feeling nice. Isa, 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 man, Isa, Isa. I'm feeling good. Yeah, jump it down, on your down. Jump, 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 jump. See, oh, yo, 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 yo. Ay, ay, ay. I'm feeling good. I'm feeling good. I'm feeling nice. Fusion nice. Oh, oh, yo, yo, yo. Ay, ay, ay. I'm feeling good. Feel it, feel it. I'm feeling nice. Yeah, I'm feeling good. Cross we jamming back on the road. I'm feeling nice. Raise the volume up when I overload. I'm feeling good. Carnival is back across the line. I'm feeling nice. Jamming my woman, me and the band. I'm feeling good. Hey boy, I telling you that I'm feeling good. I'm feeling nice. Jamming my soca sweet on the road. I'm feeling good. Feeling with that feeling and so sweet. I'm feeling nice. Oh, I'm gonna say, preparado. 1, 2, 3, go. Jump it down, on your down, raise up your hand. I'm feeling good. Dia! Soca King 2023 ta locual cu bo caba di scucha na e momentonan aki. Tremendo mes el a zona den nos programa awe di Den Dje. Turistanan ta bezig ta klap man aki den e Stellaris Casino pa locual ta e ambiente cu nos tin awe nochi. Nos ta bay cu nos di dos seccion caminda Pops ta bay combersa cu Ofo awe nochi. Dushi ambiente cu nos tin awe nochi aki na Stellaris Casino. Danki Zion y tambe Casper cu ta e ganador ainda. E tin e corona ainda, paso no tin contesta dia 26 cu 27 y e ta den contienda tambe cu un cancion ke men kisas corona ta keda cas of un otro ta bay ke corona tur esey nos lo mira dia 26 cu 27 proximo. Mientras tanto aki na Stellaris Casino contento di sa cu bo tambe ta join nos for di tur parti di Aruba pero tambe Corsou, Bonaire, Hulanda, Sint Maarten, nos tin hopi sintonia Merca tambe. Kemba nos ta hopi contento awe nochi aki un casino completa ruman ye ta djaluna no pero ora bo di bo sa awe djaluna casino rent rent yen yen casino ta gewoon tur mesa yen tur machine yen turistanan ta gozando di ambiente un dushi ambiente ofo di Celares. Exactamente, tur hende ta gusta un tiki placa no dus nan ta bin caminda cu e placa bo ta wordo e ta wordo parti mas facil entonces esey ta locual cu ta haci Stellaris hopi interesante ta e luz cu e machine nan ta e amigable cu tur tur e staff ta dus akinan e chance cu bo por hinca un tiki anto saca hopi ta grandi. Deal the Cash. Awor nos a papia un tiki di dje, awor nos ta bai un tiki mas extenso ariba Deal the Cash. Conta mi kico tur e e clientenan di Stellaris Casino, tur hende cu bai bin djadomingo, no? Si, tur djadomingo. Djadomingo a bira un di e dianan cu normalmente casino ta un di e dianan slow eigenlijk, no? Pa hopi full rond di Aruba ta e casinonan ta struggle, casinonan tin cu haci bingo, etcetera pa por yena riba djadumingo. Mi sa honestamente cu e deal de cash aki ta algo cu a salba un djadumingo anto a haciele un di e dianan di siman di mas pero mas completo pa Stellaris Casino. Deal de cash ta locual cu mas nan ta gusta pakico? Pasobra e chance t'ey pa bo gana den 2023 bo por a gana 7500 dollar cada bia cu bo bin para na e borchi. E bia aki nos tin un revamp, manera mi a bisa den comienso, cu e deal ta cash ta bay keda, e ta bay wordo modifica, cu ta bay duna ainda, ainda mas e hungador mas chance, anto no solo esey, un bes pa luna, mi no ke bisa mucho pasobra mi ta bay esundra, pero un bes pa luna bo ta bay haya e crack the code with deal the cash. Con yama e? Crack the code. With deal the cash. Anto esei ta bin pasa un biaha. Ke men e debe pasa 12 biaha durante 2024, anto e 12 biaha ei ta bai ta maestral. Ok, anto e un biaha pa luna ei tur hende ku tabata den e tombola por partisipa? Eksaktamente, esei ta parti importante ku durante 2023 bo puntonan ta akumulá di djaluna di djaluna pa djasabra. Sorry, di djaluna pa djadumingu bo ta akumulá, anto di djadumingu deal ta cash ta. E ta bai ta igual. E úniko eksepshon ta ku riba djadumingu manera ku e deal ta cash kaba den 2023 e tur e ticketnan ei ta wòrdu destruí. E biaha aki no ta e kaso. E biaha aki tur ticket pa full e luna ei ta keda wantá. Esei ta hasi tur hende e chens pa por crack the code with deal the cash. E ta e ta magnifico. Kereme e ta. Wow. E ta mustra super interesante. Ki dia ta e prome? Ki dia ta cuminsa cu e prome? Bon, e promenan awor ki nan ya caba na Stellaris ta purbando di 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 cuminsa di biaha riba e djadumingonan. Mi tin cu haya informacion si ya caba djadumingo hoy ta bay cuminsa pero mi no haya informacion ainda dus mi no ta bay bisa nada. Pero. Si nan ta trahando pisa ya bo ta wak e borchi no tei, pasobra e borchi a bai wordo modifica pa e sistema nobo. Dus una bes cu nos tin tur cos cla, nos lo anuncia cu anticipacion pa tur hende sa cu djadumingo ta bai ta on otro bes. Fantastico, ke men bo ta hunga henter siman aki na Stellaris Casino, acumula punto, djadumingo bo mester ta presente si, to? Si, bo mester ta presente. Tur djadumingo bo mester ta presente pasobra mas tur lokual ku bo hunga durante siman ta e dianan ta kaminda bo ta bai tin chèns di sali dje kinan ta smile di orea pa orea, pero no esei so. Ora ku esei pasa si nada no, si bo nòmber no a bin dilanti mes, lokual ku ta bai pasa e un dia ei di crack the code with Deal the Cash ta bai ta increibel. Pasobra bo tin ku crack the code no, anto esei ta ku crack the code with Deal the Cash ke ben e ta bai bira un bonus pero un bonus masha grandi mes. Ta premionan hopi grandi bo sa parti ku Deal the Cash kaba no, si bo Akumulá tur e sèn ku bosan a parti ta un suma basta grandi ku tur e klientenan a gana ku Deal the Cash. I e bon di dje ta ku e ta fásil, ke men e no ta algu ku bo tin ku hasi hopi pa bo gana gana sèn. Bo ta gana hopi sèn dor di hunga un wega. Eksaktamente, i esei ta lokual ku ta e éksito di dje, e éksito ku tur hende ta gust'é, tur hende, lógikamente no, tin biaha bo ta hendenan ku. Tin un par di siman ku nan nòmber no ta sali, nan ta keda un tiki upset, ta bèrdat, pero una bes nan nòmber sali ya kaba nan sa, ey, bo ta un ganadó. Bo ta bo ta mínimo un ganadó di di un par di shen dòler. Dus, kual ta hopi bon. Ofo, invitá tur hende pa ta pendiente, Deal the Cash den un bachi nobo ta kuminsá very very soon. Eksaktamente. Nos ta bai tin hopi informashon pa ku e Deal the Cash aki. Manera nos bisa den nos background semper nos ta para dilanti di e e borchi di Deal the Cash pero bia aki e ta den un e ta den un liposuction e ta den un Kamer di sirugia. E ta yendo su sirugia plastica pa e mustra blit blit pa bo pa asina tambe bo bin crack the code tambe ku Deal the Cash. Danki Ofo. Danki na bo. Nos tin sigui cu mas awenochi televidente den dje Stellaris Casino nos ta kinan awe nos tin Forever 4 cu ya caba a ranca sali cu Casper mi ta wak The Priest tambe nan diferente invitadonan ke mende musica ta bay ta campeon awenochi den den dje Djasabra nos ta riba caminda pa locual ta trata Fakeloptocht y tur hende ke mira nan mes bek Tur hende ke mira ta kon e fakel optocht ta ta, kon e ambiente ta ta, kon e bandanan a zona. Ta p'esei awe nos produktornan a disidí di traha un recap di fakel optocht pa asina ki den tres, kuater minüt bo haya e ambiente ku tabata tin djasabra anochi riba kaminda. Ata aki recap di fakel optocht. Televidente felis anochi, bon bini na transmision di Telearuba Canal 13. Nos ta yama temporada di Carnaval 70 di e forma aki bon bini pa nos team di Telearuba y transmision cu esaki ta bira nos prome transmision pa locual ta trata e actividadnan di Carnaval 70. Masha masha danki pa scoge Telearuba pa bo mira e parada di flambeu cu e tin su conan no a bay facil, gruponan aparentemente ta den un tiki problema pa locual ta trata tracker. Manera ta conoci nos tema e aña aki ta Mysteries of Africa. Masha danki pa bo mensahe. Kon ta bai? Ta wak den pantaya na e momentonan aki. riba escenario pa locual ta trata Reina y Señora Carnaval di Aruba su Carnaval. Dame un aplauso! Kon ta ku boso? Nos ta bon, nos ta bai manera nos wak, nos ta riba kaya. Man, gozando den nos bakeloptocht hunto ku buleria. Ban sigui goza. Mira esaki. Danki. Nito Ruth Pisco pa cabe mira televidente di OPC. Oreo ta presenta OPC Carnival Group. Masha masha danki televidente, danki na full mi crew. Awe nochi for di Celares Casino televidente den un ambiente hopi dushi awe djaluna nos ta habri siman ku hopi ambiente. Mi tin e grupo di APE ku ta huntu ku nos manera ku bo sa APE ta bai tin su elekshon i ta un tradishon di hopi siglos ku nan ta bin serka nos sea pa tira lot òf pa nos entrevistá nan. Dam un aplauso i grito pa APE awe nochi aplauso i grito pa APE yes! Nan a bin ku boshi ambiente awe aki na Stellaris Casino. Por cierto, APE tin señora Carnaval, anto e ta para banda di mi, maestra di skol. Nos ta kombersá kuné tambe aki rato pa E yama danki paso ya poko poko e tin ku bai pasa e korona djadumingu awor pa un otro señora karnaval. Pero promé ku esei nan mi kombersá ku Rachel ku ta e PR e aña aki, maestra di skol tambe, pa konta nos un tiki di e preparashonnan pa ku e aña aki. Rachel, bonochi, ki dia boso tin boso elekshon i ki kutur boso a hasi kaba? Bonochi, masha danki pa e espasio Ivo. Nos ta presente, nos ta e awe pa. Konta boso un tiki di nos evento dia 12. E ta bai ta djabièrnè awo, yená di ambiente i nos ta hopi excited pa presentá boso e kandidatonan. M'a komprendé ku boso a tira lòt kaba. Konta mi kon esaki a bai i kuantu kandidata boso tin. Nos tin en total seis i nan ta bai presentá nan mes awe nochi, konta mas di nan mes. I e tabata algu hopi zuiver pa wak tur studiante presente i kon nan a trèk e lòt. Den un ambiente ku DJ, full ambiente, masha zuiver mes, nos a hasi esaki. Awor e kategorianan ku ta bai tin ta un solo kategoria òf vários kategoria? Nos tin un kategoria ku ta Reina APE. Nos no tin, e maestranan no a durf, mi ta kere nan ta duna. Kon mi ke boso, boso sali señora karnaval i boso no a manda un representante? No, nos ta warda pa tur hende haña chèns di sali i nos ta sali otro aki otro aña. Ah, bo mester bai, Rachel. Bo mester bai. Rachel, awo ke meneori djabièrnè wet aki rato Zion ta kombersá ku Terren pa e mas den detaye di karchi i kon e nochi ta hinká den otro. Pero ya tur kos ta kla pa djabièrnè. Sí, e kosnan ta kla. Mi ta asina kontento di e preparashon ku a kuminsá di desèmber kaba. Pasobra karnaval ta kòrtiku, anto nos kier saka lo máksimo di dje. I e studiantenan aki a ègt duna di nan parti, presentá na e trainingen, pasobra nos a hasi kambionan chikito ku ta importante pa hasiel den un forma mas ekonómiko i haalbaar pa tur hende por partisipá. Fantástiko. Zion, mi ta laga bo ku Terren pasobra ki bo papia di anochi mes ku ta djabièrnè awor. Terren, felis anochi. Bon bini den e programa. Djabièrnè awor ta bai ta un dia grandi pa boso. Korekto, djabièrnè awor na Kolegio EPI nos lo tin nos elekshon di reina kual nos elekshon di reina pa e aña aki. Mi nòmber mes un bia mas ta Terren huntu ku komishon, esaki ta un komishon kompletamente nobo, e aña aki nos a kuminsá kuné di e sektor horeka. E komishon ta konsistí di dos dosente kual ta Oslin Briesen i Gloria Vega. Nos ta huntu kuater studiante den e komishon, sigur ku ayuda di nos studentenraad i leadership program nos lo hasi anochi aki posibel. Nos tin seis reina total e anochi aki. P'esei nos ta konta ku kada un di boso apoyo. Bin apoyá nos reinanan. Nos programa p'e anochi aki lo tin henter anochi nos lo ta bai tin Nots Beats, DJ Nots Beats, akompañá ku nos DJ, ku nos MC, sorry, MC Tarek. Nos tin dos surprise act durante nos anochi. I na final di anochi manera e korona touch e reina su kabes, nos tin Groove Masters ku lo sera nos anochi. Nos tin un jumping chikito na skol. P'esei, bar Cushina Surti seis Reina tremendo show bon prepara, unico hende cu falta ta abo sinta na cas. Bo por busca carchi cerca cada un di nos reinanan para nos tras aki kinan cu lo introduci nan mes un bes. Cu esei bo lo yuda nan se sali e reina popular y tambe bo lo bo lo yuda nan cu un parti cu pa cover nan gasto pasobra nan lo haña un parti di cada carchi cu bo cumpra via nan. Bo por kiss bo reina, e reina y sigur sorry bo por bay riba social media tambe riba APE Aruba. Like, share e e reina ku abo ta haña ta esun ku bo gusta mas i kesei bo por yuda sali popular tambe. Hopi bon ke men persona ku ta interesá ku ta bes ta wak nos a kas solamente via reina. No, bo por pasa tambe libremente na nos skol na nos edifisio di stef i nanan tambe nos lo ta bendiendo karchi. Karchi ta solamente 15 florin. Pero na anochi final na porta tambe nos lo ta bendiendo karchi, pero e lo bira 17 sinkuenta na porta. Ok, hopi bon ke ben televidente ya bo skucha kaba, personanan ku ta interesá di bai. E ta bai bira un evento grandi te ara, manera bo mes a bisa. Bo tin Groove Masters, bo tin DJ, bar, kushina, tur ta bon surtí. Saludá e pueblo di Aruba, bisa nan kumpra nan karchi pa bin e evento aki, paso e ta un evento grandi. Korekto. Un bia mas mi ta invitá abo sintá na kas, bin apoyá nos reinanan. Yuda nos engrandesé nos karnaval, paso ta nos tin ku hasié. Danki Darren. Nos ta bai bek ku Pops ku tin mas di awe nochi. Sigur, mi ta kombersando ku señora Karnaval. Promé ku nos a rekonosé ku e reina nan mes, nos tin ku duna señora Karnaval e oportunidat pa gradisí tur hende. Tabata seka nos promé ku el a sali reina i esaki ta nèt un bon chèns pa e yama tur hende danki. Anto sigur el a representá tur e señoranan masha dushi mes. E ta bai konta nos un tiki di su eksperensia. Bonochi, kon ta bai? Konta nos kon a bai ke aña. Bon nochi Ivo, pa ta eksakto, ayera un aña presis nos ta para aki den na Treklòt Skabó. Imagina bo, un aña presis ayera. Aha. El a bai hopi bon, tremendo, mi ta hopi kontento, satisfecho, agradesido na e pueblo di Aruba tambe pa e aseptashon, ku ta hopi importante. Unda ku a bai henter e aña, asta na Hulanda den zomer karnaval, hee! Oke, nan ta kòrda mi, nan sa ken mi ta. Dus e apresio mi ta ègt ward'é hopi. Esei ta algu ku ta keda pa semper ku mi. Kiko ta lokual ku mas bo gusta di di full e temporada? Bo sa paso kada hende ta disfrut'é diferente. Abo si bo por pick algo ku mas bo sa bo haya leuk i e tabata agradabel pa bo, kiko ta ta? Bo sa tur e invitashonnan henter e aña, bidi betico, sochi mart, deragai. Anyway, henter aña, kasi praktikamente ku di kultura, mi bai den parada kultural tambe komo señor karnaval. Dus e evento nei, dus wordo yamá pa asistí durante ful e aña i no solamente karnaval. Esei mi haya mas leuk ku tur kos. Tur kos a kuminsá komo un joke na skol, no? Anto despues pa bo bira señora karnaval di Aruba, bo ever imagine ku ta asina ta òf bo pensa no a ta dis bo sa un korona anto ya, leuk, Pero e ta bin ku su tarea kuné, no? Ku aktividatnan etcetera etcetera. Sí, mi no a expect e asina druk, pero mi no por gaña. Mi a enjoy si i mi a zorg pa mi ta tur kaminda ku mi por tei, praktikamente tur mi a bai tambe, anto enjoy to the max. Djadomingo awor bo ta baha korona, anto den bo kategoria di señora karnaval tin ocho ku ta esun mas hopi ku tur. Si bo por duna konseho na e ochonan ei ku ta wak nos sigur awor aki, kiko ta e un konseho ei ku lo bo duna nan? Subi e stage y enjoy cada momento. Y no worry cu yu hende? No, so e resto uiteindelijk ta hurado ta dicidi. Pero abo enjoy pasobra cu whatever resultado sali e ba sali caba. Pasobra pa tur su baby ta hopi curashi kere mi. Anto cu bo por enjoy the moment mi ta kere esey ta priceless. Bo tin hende cu bo ke yama danki, bo school, tur hende ke yuda bo? Si, souiso mi school pa e oportunidad. Tur e damasnan, tur e señoranan e for ku a representá tambe ku e korona aki, danki. Famia, Team Shera, tur hende, basically medio di prensa tambe, pasobra esei tambe unda por gaña, unda ku a bai tur a nan palabra di elogio, anto tambe ta hopi great pa tende. Hopi bon. Tristo pasobra bo ta baha korona? No, bo sa mi ta ser'é kontento, den sentido satisfecho di ful un aña ku a bai asina bon i mi ta gun e siguiente pa te hasi mesun kos. Hopi bon, masha masha danki anto hopi éxito. Danki. Bo tin un show prepará pa djadumingu? Mi mes te show. Kla ta, kla ta. Danki. Danki. E ora ei ban konosé e kandidatonan. Nos ta kuminsá akinan, despues Zion ta bai pa e parti unda ku e ta pará. Nan mi kuminsá ku e promé juffrouw. Dal un stap dilanti pa mi kinanan. Bonochi, kon ta bai? Introdusí bo mes, bo nòmber, kuantu aña bo tin i kua skol, kua klas bo ta representá. Wèl, mi nòmber ta Mandy Henriquez. Mi ta djes shete. Di sector LTH, so horeca. Si, mi ta di EPI tambe pasobra bo vraag ki school mi ta bai, pero tur hende ta di EPI. Mi ta bon. Abo? Si, kon bo ta preparando, kon bo klas ta preparando, kiko ta bai ta bo tema? Well, that's a surprise, you gotta find out, no? You have to come, you have to buy the tickets obviously and then you'll find out what what my theme is obviously and what color I'm coming. This is your first time on a big stage to compete? Well, I've done competitions for like judo and thing like that, but this. You in judo? You in judo? Yeah, I was in judo. I Judo and queen election is two different world, right? Very different. I was getting thrown down instead. Now I'm like, you know, on the stage doing this and dancing. Before I was like trying to not hit my head too hard on the floor. I would like to give you the opportunity to invite the people to come see this queen election. Of course. Well, I myself have a lot of family members who are already coming, so it's very nice. But obviously, I would love to have more support. Everybody is really hoping for a lot of people to reach because they did so much work on doing this. They have already a stage, they got music, they learned how to do their dances, especially in heels it's a lot more difficult, obviously. We didn't fall down, so that's good. So I'm very, very happy and I'm very much hoping for a lot of people to buy tickets from everybody, including myself, especially me, obviously, since I want myself to win. But yeah, I hope that a lot of people buy tickets. I wish you a lot of success and éxito. Thank you. Thank you. Un aplauso pa kandidata numero uno pa mi. Mi tin kandidata numero dos. Bon nochi, kon ta bai? Bon nochi. Bo nòmber? Mi nòmber ta Aisha Cecilia. Aisha? Aisha Cecilia. Aisha, Aisha, konta mi bo klas, kuantu aña bo tin i kon e preparashonnan ta bayendo? Awel, ami ta di ekonomia, mi ta den klas dri TS. Mi preparashon ta bayendo basta bon, mi tin hopi di demostrá mi públiko, mi hendenan ku ta bin presentá mi, anto esei ta un orguyo pa mi, di bèrdat. Bo yega bai pa Reina promé? Den bases, den bases, pero esaki ta lokual mi a soña kuné, anto mi ke demostrá kiko mi tin. E soño ta pa kompetí tambe den Sun di Aruba? Si por si, pasobra mi ta tribi. Bo tin durf? Mi tin durf. Bo tin durf. Ke men, si bo gana e ora e otro aña lo bo por representá bo skol? Mi lo hasié. Bo lo hasié. Ku hopi siguridat mi lo hasié. Bo show ta bo mesun alumnonan, bo mesun amiganan? Konta mi un tiki di esei. Mi show ta mas tanto loke ta anos, pasobra anos ta loke ta bai hasi e show ta e show mes mes. Nos ta pone hopi di nos effort den dje, anto mi ta mi lo ta hopi contento si nos tur, hasta Ivo mes por bin, anto wak con nos nos mes ta pone di nos pa hasi esaki ta posibel. Anto ya, mi preparacion mes en general cu mi hendenan ta djis mas apart, pero e training ta entre nos e reinanan mes. Bon, mi ke na bo e chance pa bo invita tur hende, famia, amiganan pa djabiar na wak. Wel, publico presente, un bia mas mi ta presenta mi mes, mi nomber ta Yesha Cecilia, pa esnan cu conoce mi, mi ta invita bosnan tur bin apoya nos djesdos di januari di sheter pa djesdos or di anochi. Boso no lo keda disgusta. Masha masha danki. Danki. Un aplauso pa dos, kandidata dos, tres. Kandidata numero tres ta seka mi. Bon nochi, kon bai bo nomber? Bon nochi, mi nomber ta Jill Monteshieu y mi tin diesnuebe aña y mi tin dos aña bibando kinan na Aruba, mi ta originalmente di Surinam y e ta un honor di participa den e Carnaval Election di school. Ken a dicidi pa bo participa? Abo mes, bo coleganan di klas, con el a bai? Wel, pa prome mi coleganan, mi amigonan, mi amis des mi amigonan, mi ami amiganan y mi famia, vooral mi mama, si mi. Ok, e cua ta e klas cu bo tin representa? Mi ta bai representa mi klas BAC vier twee A di Unit Economia. Awo bo bisa mi bo ta di Surnam. Awo bo yegi participa na Surnam pa algun eleccion di reina prome of? No, nos no tin eleccion di carnaval na Surinam. Ok, ke mester kita algo full nobo pa bo? Si, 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 si. Pa prepara bo mes caba, bo a train? Si, si, mi ta training ainda. Ok, bo ke invita tur hende pa bin apoya bo djabièrnè? Si, mi kier a invita tur hende, tur hende kinan na Aruba pa bin apoya mi of apoya nos. E ta bai ta un great honor si boso bin. Danki. Masha masha danki exito. Danki. Danki. Esey ta candidata tres. Dame un aplauso p'e. Zion ta take over cuater, cinco y seis. Continuando cu e programa awe awe nochi. Bo nomber, bo fam y cua klas bo ta representa? Yes, bo nochi. Mi nomber ta Valerie Ceballos. Mi ta representa LTH 1A di Hospitality and Tourism. Hopi bon, anto kon ta bayendo ku e preparashonnan mirando ku no falta muchu dia mas? Exacto, nos ta den y e dianan ta yegando, ya riba rush, nos ta rushing everything, pero mi ta kere, mi ta sigur di mi mes ku e trainnan a bay bon, anto mi ta kere nos tur ta kla p'e. Hopi bon, ken tur bo tin bo tras ku ta yudando bo? Mi tin mi klas ku nan a support mi like den alles, een a e best klas ever, y mi tin mi famia tambe den dje, so ya, mi tin support. Hopi bon. Mi ta bai duna bo e oportunidat pa invitá tur hende pa bin wak wak bo i support bo. Yes, mi kere invitá tur hende bin wak nos tur, no djis ami, anto even si bo no gusta elekshonnan di Reina, bo tin Groove Master ta final di anochi so bo no tin niun excuse, bo por enjoy e jump in, anto bin support nos. Yes. Hopi bon, danki. Esei ta number kuater, e ora nos ta bai ku e aplauso pa number kuater. Nos tin number sinku. Kon bai? Bo nochi, bo nòmber i wak klas bo ta representá? Bon nochi, mi nomber ta Jean Marie Hernandez, mi ta presentando Hospitality and Tourism Zeta Class LTH 1A. Hopi bon, un paharito bisa mi ku bo ta yu di Jazira? Si, korekto. Kon kon ta bayendo ku e preparashonnan? E ta bayendo super bon i ku ayudo di mi famianan i vooral mi mama mas tanto. Tur kos ta bañando bon te ainda. Bo tin un koló ku hendenan por bin anto support bo e anochi aki? Sí, net esei mi kier a bai riba dje. Mi a trese un t-shirt di apoyo i mi lo. E koló ku lo bo bai usa? Sí, eigenlijk e ta geel. Bo tin skibí riba dje? E ta keep the sea plastic free. Dus Ok, hopi bon. Pa e djabièrnè ora aki mi ta bay trese mensahe eigenlijk pa marine life, dus pa nos protehá nos ambiente di laman. Hopi bon. Ken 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 a bin ku e idea aki of ta algu di bo mes ku bo a bin kuné? Di mi ku mi mama. Ok, hopi bon. Ke men Jazira ta yudando bo bon den esaki? Si, anto ya mi mama tin hopi eksperensia den esei, dus mi a pidi e komo mi coach. Hopi bon. E mensahe pa Aruba anto laga nan bin e anochi aki, pasobra ta falta kuater dia mas. Korekto, dje kuater dia den djabièrnè. Mañan nos ta bai saka e t-shirtnan, e ora laga mi sa si hende mester t-shirt pa bisti pa bin apoyá mi djabièrnè ora ke. Hopi bon. Anto unda nan por haya bo pa kumpra t-shirt? Nan por message mi via number 567 7363 of message riba any social media ku mi ta Hopi riba. bon. Masha danki, hopi éxito. Danki. Danki. Esei ta number sinku. Nos ta bai ku number seis e ora ei. Bon nochi. Holo! Ba bin ku full bo grupo apoyá bo. Si, si. Bon nochi Zion, bon nochi televidentenan. Ba bin ku full mi fan club awe nochi. Henter famia dei. Hopi bon. Bo nomber i kua klas bo ta representá? Mi nomber ta Tiana Tromp, mi tin binti aña di edat. Mi ta representando Unit Salubridad y Servicio, klas AA kuater unu A. Hopi bon. Kon ta bayendo ku e preparashonnan? Bo bo tin bo mayornan, bo bo klas bo tras? Si, si, sigur ku si. Full mi klas, full mi famia, hopi friends tambe tras di mi, tur huntu ku mi para. Tur kos ta bayendo hopi bon, tur e reinanan nos tur ta yudando otro paso bo no mester drop un otro hende pa bo gana, dus nos tur ta ègt yudando otro masha masha hopi mes. Esei ta hopi bon. Ken, kon bin bo bin ku idea ku lo bo bai pa reina pa bo skol? Wel, honestamente, esaki ta algo cu semper, semper mi kier a haci. Mi stima carnaval masha, masha hopi mes. Desde chikito semper mi kier a yuda engrandece e cultura, e fiesta, e celebracion cu carnaval ta. Y ya, m'a bay pa Reina den Bastos caba, m'a gusta e vibe tur coni, anto m'a pensa e aña aki por ta, por ta mi aña, dus m'a dicidi mi ta bay p'e. Hopi bon. Cua ta bo color cu lo bo bay usa e anochi aki? Mi color di apoyo ta color blanco, color di paz. Mi ta echt. Men tur hende full e crew ku bin ta bai bisti full na blanco. Si, si, nan ta mi angel wardadónan, dus nan ta bai ta e full na blanco bistí, si. Hopi bon. Manda bo saludos pa Aruba, anto invitá nan tur pa bin apoyá bo. Si, sigur. Mi kier a invitá full mi family, friends i tur televidentenan bin apoyá no solamente ami, pero tur mi medio reinanan. E ta bai ta un anochi hopi, hopi amazing. Nos a train hopi duro p'e. Mi ta enkurashá boso bin kumpra tickets serka mi òf e otro reinanan pa diesinko florin. Bo pasa ABE tambe òf na porta pa diesshete sinkuenta. Hopi danki, éxito pa djobièrnè. Masha danki. Esei ta number seis. Yes, esei ta kandidatonan di APE. Zion ta mustra di bira un elekshon super interesante, un elekshon super bon. Mi kier a yama señora Carnaval i tur e reinanan pa nos bòlter un rato, pasobra ku mi ke wak nan baila. Mi a bisa nan, awenochi bosnan a bin pa entrevista, pero mi ke wak bosnan baila tambe. Anto nan tin ku para akinan, pasobra nos ta bai toka músika di Forever For i bo ta bai wak e kandidatonan aki baila. Esaki ta dis na bo un sneak peek di lokual ku ta bai sosodé djabièrnè. Mi tin e último invitashon ainda di parti di e komishon organisador. Yes, esaki ta karchi di parti di nos pa Ivo i Zion. Boso ta kordialmente invitá huntu ku pueblo henter na kas un bia mas. Bin djabièrnè wo apoyá kada un di e kandidatonan ku boso a kabi konosé. Manera mi di awor, riba engrandesé nos karnaval, pasobra ta nos tin ku hasi. Super danki, masha danki p'esei, hopi éksito na boso. Danki. Hopi danki. Televidente, e ora nos ta bai ku músika di Forever For i e kandidatonan ta bai baila, òf no? Sí, bo tambe ta baila? Ah, ne mi tin puntra esei si abo ta join nan, pasobra No por, no por, ba no por. train fakel kaba ke men bo por, bo por. Aruba, ata aki, Forever For huntu ku e kandidatonan ku ta bai kompetí djabièrnè awor pa reina di APE. Ban gosa di nan. Ok. Awe noche nos ta bai bati rolling. Ok? Mundo confusion. Yeah, yeah. Yeah, yeah. I just wanna see a body rolling. I just wanna see a body rolling. Anywhere I see the body rolling. I just wanna feel a body rolling. Yeah, yeah. I can't wait to meet up that one again. By time the band start the song, you know a day. Down there, going down there. Yeah, yeah. So when the truck pass, we bust the corner right there by Julio's. I soak a marathon sweat dripping down on some kilos. But when we jump on the road, please don't make chance and don't take no videos. Take a ride. This is how we live life. I just want to see a body rolling. Yeah. I just want to see a body rolling. Yeah, yeah, yeah. just wanna see your body rolling. I just wanna see your body rolling. Yeah, yeah. Rolling, rolling. I see your whole you're turning up for me new body. Cause you well know that this you ain't going to be wise. eh. When the sun come out, put on my glasses. Glasses. Yeah. Stop in the oil tab and the paint pass if you want to join me. When we don't drink rum, we don't have fun, we don't care about nothing. So let we jump on the road and take a jam upon everybody and take a ride. This is how we live life. I just wanna see your body rolling. Ooh yeah. I just wanna see your body rolling. I just wanna feel a body rolling. I just wanna see your body rolling. I just wanna see your body rolling. Yeah, yeah. Rolling, rolling. I just want to see your body rolling. The way you walking up with your waist, girl, shaking down the old place, girl. I just wanna see your body rolling. And then you're choking in real nice, didn't even have to think twice. I just wanna see your body rolling. Yeah, girl, just drop to your knees and go down, go down, leave that bumper, just go down, go down. I just wanna see your body rolling. Throw back on me, boom, boom, make my heart go boom, boom, yeah. I just wanna see your body rolling. With the hands in the air, take a ride. This is how we live life. I just wanna see your body rolling. Just follow me. 40, 70, we gon' make it a party. Yeah. We gon' make it a party. Follow me. Dig a ding, dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. Johnny Dig a ding, Robertson. dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. Start to Dig a go ding, down low. dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. I just wanna see your body rolling. I just wanna feel the body rolling. Yeah, yeah, yeah. I just wanna see your body rolling. I just wanna feel the body rolling. All right, all right. Dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. Walking up Dig a with ding, your waist, dig a ding, shaking ding a down ding a the ding, ding ding a ding a ding. place, Dig a ding, dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. Dig a ding, dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. Dig a ding, dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. Dig a ding, dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. Dig a ding, dig a ding, ding a ding a ding, ding ding a ding a ding. Dig a ding, dig a ding, ding a ding a ding, ding a ding. I just want to see your body rolling. Ambiente, of no? Hopi dushi ambiente, djabièrnè bo ta invitá kumpra bo karchi, e ta na Aruba Entertainment Center, kaminda ku APE ta bai saka su reina pa Karnaval 70. A nos ta bai break komersial, anto nan bin ku apoyo tur kos, nan tin apoyo tambe, nan mi tende apoyo pa e reinanan aki, apoyo, aplauso, yes! Ban break komersial Aruba! Keda ku nos den dje ta for di Celares Casino wenochi ku hopi mas ambiente, hopi mas músika di Forever For i hopi mas informashon ku nos tin pa bo wenochi. Nos ta bèk mesora. Say less, vamos. Bolo, check, bebida, check, piñata, check, pero llena bon. Sea responsabel pa bo mes y pa otronan. No maneha bou influencia di alcohol. Usa bo amigo Didi. Ey bro, bo no sa kiko mi a kaba di soña. Ey increibel, den mi mesun kas nan ta bin horta mi corona. Bo ruman ta na kaminda. Bon, bek for di Celares Casino Televidente, mi ta kombersando ku Ofo pasobra awor i nos a bisa ku Celares Casino ta basta aktivo den e temporada di karnaval, anto nos ta bai skucha kiko tur e hendenan tin ku hasi. Aña pasá tabata scan, e tabata un hit ora ku nan ta ta wak E truck di Enfusion bo ta di scan y di biaha bo ta haya bo premio. Premionan super bon, super grandi. Awe nos ta bay haya sa kico bo tin cu haci e aña aki cu e campaña di Carnaval di Celares Casino. Ofo? Wak, esey te. Aña pasa tur hende mester a coge nan telefon, scan e QR code cu ta riba e trailer. E biaha aki nos ta bay ser super mas facil. Bo tin cu djis pidi p'e. Bo tin cu pidi p'e. Pasobra. Tur hende ta gusta premio, tur hende ta gusta placa cash, anto e aña aki atrobe Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba cu ta e sponsornan di Enfusion Su Truck ta bay duna bo e chance pa bo pasa bon y gana bon. Anto e aña aki nos ta bay tin par di hende. Ba bay bachi, ba bay bachi aki, ta Sam ta sacando? Mi ta sacando e for di bachi. E aña ki ta bai tin hendenan rond di e trailer, anto bo tin ku pidi p'e. Por nada e ta. E ta por nada. Bo tin ku djis pidi p'e, e ta por nada. Anto ku e chèns di gana hopi pero hopi plaka na cash, hopi premio, etcetera etcetera. Ke men nos no ta bai tin scanmento e aña aki, pero esaki ta bai ta un game ku nan a bisa mi ofo atrobe. Esaki ta un teaser, bo no ta bai bisa muchu kos, pero bo tin ku djis pidi pa esaki. Pasobra lokual ku ta bai pasa durante e karnaval aki ta bai ta bon. Bo ta yega na e trailer, kon kon nan tin ku pidi p'e? Nan ta bai wak, pasobra ta bai tin personanan ta bezig ta kanando banda di nos, ta bai tin pari jefrouw masha bonita mes, ku ta bai tin hopi gana di duna bo lokual ku bo ta pidi p'e. Anto nan ta bai tin esaki. Anto kiko kiko ta pasa? E ta bai wòrdu bisa aki trasnan tur kos ke bo tin ku hasi. Ki dia e ta wòrdu hunga, kiko bo ta bai gana, kuantu bo ta bai gana, etsetera i etsetera. E ta bai ta tremendo. E ta un bingo apart òf kon? Spesialmente pa tur esunnan ku ta bai wak parada. Bo ta bai wak parada, bo ta wak e truck di Enfusion, bo tin ku djis pidi p'e. Bo ta bai pidi p'e, bo ta hung'ele, nos ta bai bisa bo ki ora e ta bai ta, e ta bai ta riba un dia strategico tambe, no ta bai tin un so no. Despues di kada parada ta bai tin. Ke men na tur parada nos ta bai duna. Anto ora si bo no gana mes riba e dia, ban bisa e prome ta bai ta balònnan, anto si bo no gana mes, No benta pa kar esaki afó, pasobra esaki ta bai ta bo pasport pa asina tambe bo bin den Salares Casino na final, meskos nos a hasi aña pasá, pa asina tambe bo por gana otro konstelashonnan di premio ku ta hamas i nunka bisto, pió ku aña pasá. Wow! Rumannan, esaki ta bai bita scan. Pasobra ta un bingo apart, ke men otro siman djadumingo ta parada di fantasia ku tabata balònan un tempu awor el a bira parada di fantasia. Enfusion tambe ta den dje ku TUB, right? Ku TUB. Anto e mucha muhénan bunita ku ofa papia di dje awor ta bai ta rònt di e trùk. Anto bo tin ku pidi p'e. Dus bo ta bai seke e mucha muhénan, nan tambe ta logis pasa rònt, nan ta na bo un. Abo, bo kasá, e ful e famia, e ta un pa persona, no? Un pa persona, un pa persona. Pero ful bo famia por hay un, anto e siman ei ta wòrdu anunsiá ki dia e bingo di di Parada di Fantasia ta hunga, por ehèmpel. Anto bo tin chèns di gana premionan ku, por sierto, parti patras ta bai wòrdu skibí e detayenan, e dia i kiko ta e premionan. Exactamente, ke men e ta bai ta hopi mas simpel, nos ta ripara bia basa ku e scanmento ta ta tin bia depende e angulo e no ta scan etcetera, e bia ke nos ta dicidi di haciele mas simpel pero nos ta bai ta subiendo e premionan tambe compara ku aña pasa. Ke men bo ta bai wak e personanan concerni ku ta bai ta full rond di e trailer, bo tin un djis pidi p'e, si bo ta den un gang di 50 cada un di e 50 personanan ta haya un, si bo ta un gang di shen hende tur shen hende ta bai haya uno gratis. Pa asina tambe bo hungu'é, anto pa bo gana hopi premio ku nos, ku Stellaris Casino i ku Bingo Aruba. Wow! Tremendo ruman, sa e ta un bom, sa e ta un bom awenochi ku bo a skucha, ke men e ta un bingo apart, no? Esaki ta un bingo kompletamente apart i e promé ta bai ta despues di parada di djadumingu dia diesnuebe, ku ta parti pariba, ke men ora bo wak Infusion e truck ta bin, bo sa ku rònt di dje ta bai tin par di mucha muhé, mi ta imaginá ku nan ta bistí tur na Stellaris Casino. Eksaktamente, nan ta bai ta bistí di un tal manera ku bo ta ripará ku ta anan bo tin ku pidi p'e. Bo tin ku djis pidié, pidié fásil. Nan ta bai puntra bo nada, duna nan ta duna bo, anto zòrg pa bo hung'é, no? So bo tin ku hung'é, anto e ora einan pa bo tin chèns di gana e e tantísimo premio. I ta plaka kèsh. Ta bai tin plaka kèsh i ta bai tin ta bai tin premionan tambe ademas di e plaka kèsh. Dus e ta bai ta hopi bon. Mi por asta bisa bo ku ta bai tin telefonnan selular tambe den dje, ta bai tin Premionan ku bo tin mester pa bai wak karnaval, ya bo ta kòrda riba e jùknan yená, tur esei ta bai tin. Pero bo tin ku djis pidi p'e, fásil. Esei ta e kampaña, pidi p'e. Pidi i lo bo haya. Ante biaha aki, tòg? Ta asina ta? Pidi pa bo haya, korekto. Pidi pa bo haya. Ke men, esaki yama pidi p'e. Anto djadumingu otro siman na San Nicolas ta bai ta e promé bingo. Ku e karchi bingo ku bo tin chèns di haya, anto patras mes ta para e dia ku e bingo lo hunga. Tur kos, tur informashon ku ta bai ta patras di esei. Tur esaki ta diferente na e bingo normal ku ta bai bin. Pasobra nos kier a bisa ku Bingo Aruba ta bai kuminsá ku su bingo atrobe, pero esei ta bai ta den temporada di karnaval. Dor ku djadumingu tin asina tantu kos, e temporada di karnaval einan e ta bai e bingo ta bai ta riba djaweps. Riba djaweps dia diesocho di yanüari ta kuminsá e promé bingo. E ta bai te riba djaweps te ku e último djaweps di karnaval. Despues e ta bai bèk na su djadumingu normal. Ok, super. E ora ei e paradanan ta bira e ora ei ofo djadumingu di Parada di Fantasia ta bira lighting, Parada di Lus, Lighting Parade, e dos muchanan i e dos grandinan. Kimen ta basta bingo. Ta basta ta bai tin. I ya bo sa kaba kuantu premio i kuantu chèns bo tin pa bo gana. Bo tin un djis wak e ora manera bo ta wak e trailer ta biniendo bo tin un djis pidi p'e. Fásil. Pidi i bo ta haye. Fantástiko. Ofo danki. Danki na bo. Bon, e ora ei nos ta bai kontinuá ku mas televidente awe nochi den dje Bahaya dos bòm awe. Deal the Cash ta wòrdu revamp. E otro ta Pidi p'e. Ke men ora bo wak e truck di Infusion ku The Priest ku tur e kantantenan ku Aimee ku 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 Lirot. Ku ofo ku tur e kantantenan ei ta pasa, mesora pidi p'e. No pidi Aimee, pidi e mucha muhénan ku ta kana rònt. No pidi Liròt, pasobra nan ta kantando e momento ei. Bo tin ku pidi e mucha muhénan ku ta kantando, pasobra nan tin, kantando no, nan ta kantando ta Liròt, Aimee, ofo. The Priest tambe ku Zion ta kombersá kuné. Pero ta bai tin promo girls ku ta bai parti e karchi di bingo anto bo tin chèns di gana hopi premio. Nos ta pasa mesora pa Zion pasobra ku e ta ku The Priest. Figaro fi! Figaro fa! Adelante Zion! Danki pa e pase Pops, nos tin e placer di tin The Priest banda di nos. Kon ta bayendo ke temporada Pastor? Nos sa ku el a bira un sensacion grandi pa bo. Awel Zion mi ta enjoy e temporada na grandemente pues bo mes sa tur hende ta canta Figaro Fi ora nan wak mi tur caminda ta Figaro Fi so mi ta tende anto mi ta contesta Figaro Fa. Kon kon bo mes a haya e reaccion despues ku Ba sa ke kantika anto hendenan a gust'é, anto e parti ke kuné manera ku bo mes a kabi bisa. No, fantástiko. Tur hende ta gust'é, mi mes ta gust'é i tur hende ta bibando kuné. Ma mak mei e fakkel op tòg, ma gosa un bòl, tur hende a kant'é pareu ku mi, tur hende a bail'é, bo mes sa. Fantástiko. Hopi bon, nos ta bai skuch'é awor aki. Alright. Ban kuné awor i nos ta bai di biaha ku The Priest di Fiesta. ma big pa fiesta. Oh, oh, feeling the vibe, Carnaval 70. Oh, oh, mira aquí. Oy, ay, oy, oy, ay, oy. Hit me. Rap. Awe, ma big pa fiesta. Oh, oh, feeling the vibe, Carnaval 70. Oh, oh, it's a celebration in the generation way. Yeah, it's an integration of the nation way. Bring the brass. We jamming in the fiesta, we jamming in the fiesta, we jamming in the party, we jamming in the party, we jamming in the fiesta, we jamming in the party, we jamming in the fiesta, we jamming in. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in. Yeah, yeah. Nos ta klapa. Fiesta. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in. Yeah, yeah. Figaro fi, Figaro fa, Figaro fi, Figaro fi. Everybody jump. Figaro, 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 Figaro fi. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in. Yeah, yeah. Nos ta klapa. Fiesta. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in. Yeah, yeah. We jamming in the fiesta, we jamming in the fiesta, we jamming in the party, we jamming in the party, we jamming in the fiesta, we jamming in the party, we jamming in the fiesta, we jamming in. We jamming in. Yeah, yeah, We jamming in. yeah, yeah, We jamming in. yeah, yeah. Nos ta klapa. Fiesta. We jamming in. Yeah, yeah, We jamming in. yeah, yeah, We jamming in. yeah, yeah. Figaro fi, Figaro fa, Figaro fi, Figaro fi. Everybody jump. Figaro, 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 Figaro fi. We go to fiesta. Ku The Priest, el a zona hopi bon. Campeón! Ainda nan ta gust'é, no? Mira aki, mara para você aki. Masha masha danki. Danki, na ora semper. Esei ta The Priest di fiesta ku a zona super bon. Awe tambe den nos programa di DNG. Ban ku recap di Prins ku Pancho ora ku nos ta back mas aki for di Stellaris Casino. Juffrouw que me di Maggie, ah, die Maggie is verschrikkelijk. En dat lega mi tromi de noche de grita, de grita, de grita. Emocional bira, vai juffrouw, juffrouw, ja, we kunnen grita, luna, vai já nos cabeça, hoor. Darren, konta nos un poko di e anochi djawe. No, e anochi djawe, nos a kuminsá prepará esaki. Nos a hasi un kambio di location, mira, mi ta kere kambio di location tabata perfekto, mirando ku ata un sentro di bario Brasil aki, pariba di brug, yen yen repleto, ke men di, mi por bisa ku pa nos sigur ta satisfecho i mi ta kere pa e partisipantenan tambe. Kon boso ta sinti ku e parti tambe di inkluí sekuensia di e reinadonan tambe aki den? Sí, esei ta un kos ku nos a hasi aña aki pa duna e un toke tambe pasobra atrobe mi ta kere esakinan ta e royals-nan di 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 karnaval eigenlijk. Dus en bes di hinka muziek, otro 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 show, ban ponele asina, nos a prefera di tene tur kos ku tin di haber ku e royals-nan, e elekshon di Prins ku Pancho, e sakamento di e sekuensia di e reinanan. Anto esei mi ta kere ku a hasi ku awenochi ta un éksito total tambe. Mira e éksito djawe nochi, mentalmente ya boso ta kuminsá prepará pa e siguiente añanan, kon esaki lo mester ta hinká den? Ayera, òf no, ayera no, awe mainta mi a kuminsá traha riba loke ta schedule di Carnaval 71. E ta bai ta un temporada largu, ke mende mi ta kere tin espasio pa pone tur evento kómodo. Pero esaki mi ta kere Prins ku Pancho riba su mes, ta un proyekto ku mi ta bai tuma riba mi mes pa mi traha riba djele pa wak kon nos por hasiel e mas grandi ainda. Sigur bo palabranan pa tur e partisipantenan, infantil, hubenil, grandi, tur esnan ku a partisipá pa engrandesé loke ta trata e partisipashon di e parti di Prins di Pancho. No, sigur, nos di parti Smak. Mi ta kere full nos team y henter pueblo di Aruba nos mes ta agradecido na e participantenan aki cu awe nochi a sa di tin e balor di subi riba e escenario conta nan chasconan. Mi tin mi tin mi tin participante cu literalmente a train ayera pa pa participa awe. Ke mi ta hopi gradicido y mi ta sigur cu henter nos team y pueblo na Aruba mes ta gradicido tambe na nan. Y djaki caba un danki y pabien na esun cu a gana y ban celebra. Carnaval 70 ta un bia. Manera cu mi ta bisa semper comportacion loke si ta berdad ta algo cu mi kier pone enfasis riba dje mirando cu ayer anochi bo a mira hopi baby riba caminda. Mayornan por fabor e babynan si laga nan na cas busca opvang si bo no por haya opvang keda bo cas wak pa nan. Esunnan ku ta chikito tambe eigenlijk no ta eventonan di anochi sigur no ta eventonan pa mucha pero ya atrobe si bo tin ku bai kunele òf bo ke bai kune buska earplug tene tur su protekshonnan nesesario nos a parti mas di treshen earplugs ayera nos mes di smak ke men di mi ta kere please mayornan tene kuenta ku esaki y e resto ban selebrá karnaval 70 ruman all out y komportashon yan by the way dale drinks pero. Busca chofer ru. Ta bira cuator di marduga y nada dje hamber ainda, hongo. Damas y caballeros, cu boso nan Romeo Santos! Buenas noches, buenas noches! Buenas noches, Aruba! Hoy vine tarde, pidi disculpa a todas las personas. Mira, había dos cosas, o cancelar el concierto o comenzar a las 4. Pero no es culpa de las producciones, no es culpa de los músicos, sino es culpa de usted y Vito. ¿Yo? ¿Cómo sí, así? Sí, porque usted me prometió traer agua de web y no me trajiste nada. No, no, pero tiene que vender, el agua es caro. Ah, el agua es caro. Bueno, voy a cantar la última canción en esta noche. Son las 5 de la mañana y ya tengo lo mío. ¡Chao, Aruba! For di Celares Casino y un programa di carnaval sin e presidente di carnaval cu ta dirigi tur cos, eigenlijk no ta un programa di carnaval, ta pesey mes awe Darren van Ommeren ta tin bishita cu nos pa e conta nos un tiki di e fin di siman cu ta tras di lomba, pero tambe e siman aki cu ta pata pata di actividad. Pero prome cu esey nos kier a cuminsa na felicita papiando di recap di di carnaval na Seitar, gerencia di Seitar, den e caso aki director, ingeniero Roland Cruz y full su staff, full su personal cu a sa di habri nos carnaval 70 riba e schedule di smaak den un forma Formidabel, algo excepcional, social media ta pata pata di comentarionan cu hendenan cu kier wak e, cu a tende di dje, cu a mira un video chikito, cu a mira un live di un hende, kimen nan ke wak esaki, nos no sa ainda si esaki ta bay ta e caso, pero si e ta e caso nos lo anuncia sigur cu tempo pa asina ki bo por ta awer Ki dia y ki ora esaki lo pasa? Darren, tabata un evento grandi djabièrnè. No, sigur sigur un tremendo evento. Tabata mi ta kere mihó manera pa habri e temporada no tabata tin y nos a nos a gosa un bòl, nos a gosa un bòl. E tabata un bon ambiente, e orkesta tambe tabata super bon. E orkesta karg'é y y atrobe e e parti di e klásikonan ku esunnan di awe, mi ta kere kombinashon e hasi un anochi perfekto. Fantástiko, nos ta yega riba djasabra, Fakkel optocht kon a bai? Fakkel a bai hopi bon, pa loke ta sigur loke ta ambiente, gruponan ku tabata bon prepará riba kaminda, kontratiempo bo a sa kaba tur loke a pasa, dus pero kontentu si ku na final tur nuebe grupo tabata riba kaminda i tur partisipante por a disfrutá di esaki. Awor i nos a wak bo den entrevista tambe na Prins ku Pancho tambe a bai bon. Prins ku Pancho bai tremendo, un sentro bario Brasil kompletamente yen. Nos ta nos por bisa ku si, hopi bon tur e partisipantenan ku a gana meresidamente nan tin nan premio. Awor nos ta drenta e siman aki, kiko ta e aktividatnan, kiko tur tin? Ah, nos ta kuminsá di djarason kaba ku inskripshon. Bon, apart di e pelea, apart di esei, kiko tur tin? No, ta hopi kos tin, hopi kos andando. Na mi promé ku nos bai riba esei, Kon ta ki situashon i bosnan ku Stichting Musica? Mesun kos, status quo? Mesun kos, mesun kos, ta un bai ku bin te ainda, pero atrobe nos ta lag'é den man di esunnan ku ta bezig ta regla esaki, pero te na e momentonan aki si, nos ta den un bai ku bin ketu bai, i ya, esei asina ta keda pa bo. Boso ta para riba ku. tin ku boso tin ku haya bèk e fechanan? Nos tin e fechanan, nos tin e e parti ku nan tabata kontribuí kuné pa pa hopi aña, ke men no ta kos di awe. Bo tin e parti ei, bo tin e parti di e fechanan. Dus atrobe nos ta nos ta bezig ku tur kos pareu eigenlijk. Ban e ora di aktividatnan, djaranson si ku mi ta promé. Djarason ta promé, nos ta na Balashi Biergarten djarason, kaminda ku nos ta tin inskripshon pa Festival di Tumba ku ta kuminsá for di nuebor, di shetor pa nuebor, sorry, di shetor djanochi pa nuebor djanochi aya na Balashi Biergarten. Tur tumbero ta bon bini, bin hasi bo inskripshon, si bo no a inskribí kaba riba nos link, nos Google Form, si bo no a registrá hende nan djis bin serka nos, bo por registrá serka nos aya na Balashi Biergarten. Bo, bo, mi ta imaginá ku bo a sinta ku e tumberonan kontá ku e interes? No, interes ta mustra hopi grandi. Kada kaminda ku mi yega ainda, ainda mi ta keda ku e tumberonan ku ta, e tumberonan di ku no ta partisipando. Awor ke mi kaba ku mi ta bolbe bai serka Dani bai forsa un koki. Ke men di, no, nos ta purbando i atrobe mi ta kere nos ta bai tin un tremendo festival di tumba sigur sigur. Bo wak ku Julio ta partisipá den festival di tumba? Sí, nos a habri un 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 kategoria di tumba loko, kual den pasado ta tin kaba, pero e biaha nos ta dun'é su propio premio. Ke men e ta un e ta e tin su premio riba su mes. Anto esei ta hasi ku nos ta hañando partisipantenan ku ta bayendo pa tumba loko, ke men di den e kaso ei Julio ta uno. Ke men si bo ke kompetí ku Julio, join nos mañan djarason anochi na Balashi Birkan. Pero e ta kompetí ku tur otro, no? Numa ku e tin un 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 extra pa e tumba loko. Ke men un tumba loko por sali rei tumba tambe. Ke men un Julio por sali rei tumba, to? E por sali rei di tumba loko, si. Dus e nan ta judge manera tur otro hende? Judge manera tur otro hende. Ta numa un premio extra. E ta un premio apart for di e rei di tumba normal, si. Ok, super, paso por pasa no, un tumba loco, bo ta bay pa pret, boom, ata bo canta bon, tur cos a bay bon pa sali. Si, y y ora Julio, mi ta kere esun cu kier wak e, waba bo tei, paso e ta e ta biniendo por la goma. Mawake, mawake, éxito nos amigo Julio Andrews, un gran carnavalista tambe by the way. Sigur sigur, e tin seccion hopi aña den diferente grupo y e ta semper ta haci su best sali bon prepara y mi ta mi no tin niun duda cu loke ta bira e festival di tumba tambe ta bin bon prepara. Ke mester ta djaranson, Balashi Beer Garden, inscripcion di ki ora pa ki ora? Di shete or pa nuebe or. Shete or, djaweps. Ta nos muchanan. No lubida riba nos muchanan. No, mi no ke niun hende lubida riba nos muchanan. Wak pa bo tei. Djaweps den Aruba Entertainment Center desde seis ora en adelante nos lo tin nos muchanan cantando nan tumba. E ta un tumba infantil hubenil. Mi por recomenda bo bini bin wak nan paso e pida nan ku mi ta scucha den e caso ki Raul Piar ku ta eigenlijk lead e All Star Band pa loke ta e tumba infantil hubenil. Ruman. Nan ta biniendo den gran forma. Esei ta djaweps kuantu pa entrada, anto ki ora ta kuminsá? Entrada ta bintisinko florin pa entrada, dies florin pa mucha. Bo por yega kumpra esaki riba Paydataway. I nos tin nuebe partisipante pa loke ta e festival di tumba infantil hubenil. Ki ora ta kuminsá? Seis or. Seis or, trempan, nètjes. Ke men bo por bai ku bo yunan, ata aktividat pa bai ku e muchanan aki, preis ta bon. Dje florin pa mucha, bintisinko pa hende grandi, nuebe partisipante. Bo sa, e festival di tumba di mucha semper tin un ke kuné, ruman. Ora bo wak e muchanan ei, tumba será tambe. Tumba será, kalidat ta haltísimo. Mi no por, atrobe, nos no por, nos no por laga skucha, pero. Tremendo tumba y mi ta recomenda tur hende di berdad bini. All Star Band consistiendo den e caso aki encabeza pa Raul Piar, tur hende. Esaki ta un cos cu nos a haci e aña aki. Cada mucha cu a yega presenta cu e banda a haña e banda completo. Ke men no cu un trompetista mester a bay bin of e ta tin otro compromiso, no. Tur hende full band para eynan ta warda e mucha y train cu nele. Ke men di esey ta haci cu. Nan ta tin full atencion pa e muchanan. Hopi bon. Esei ta djues. Djabièrnè ta mucha atrobe. Djabièrnè ta mucha. Aki nan nos tin Calypso Road March Infantil Hubenil. Esaki tambe ta den Aruba Entertainment Center. 25 florin pa entrada, dies florin pa mucha. Nos tin 24 composicion. Asina ta cu nos tin esakinan di seis ora ta cuminsa tambe. Ke men di bini uno bini tur, bin apoya nos muchanan y e ta encarga di e muchanan aki ta Nush and the Band. Djasabra t'e gran dia, Reina Infantil y Hubenil, cuanto participante anto cuanto pa entrada? No, esei ta djabièrnè, djasabra, djasabra infantil hubenil, nos ta ranka sali for di seis ora i mei, akinan nos tin. Seis ora i mei ta kuminsá, trempa? Seis ora i mei, seis ora i mei nos ta kuminsá, nos tin diesun partisipante en total i. E ta bai ta un gran anochi. Akinan bo tin diferente gruponan grandi ku ta ku tin representante riba esenario i bo ta mira ayera ayera anochi ora ku nos a wak esunnan ku a kue sekuensia di di infantil hubenil bo ta mira ku tin kompetensia serio tambe. Ke men di mi ta invitá henter públiko pueblo di Aruba pa join nos. 25 florin pa entrada, dies florin pa mucha. I djadumingu, Señora Carnaval, Reina di Aruba su Carnaval. Djadumingu, Reina di Aruba su Carnaval cu hunto cu Señora Carnaval akinan nos tin diesun participante, den cual nos tin tres grandi, ocho señora y tur ta bay participa den gran forma. E señoranan ta yen ambiente. Ocho! M'a mira nan ayera, pata pati jeitu, dus mi ta mi ta invita henter pueblo di Aruba akinan si nos ta mantene entrada pa adulto so, ke men ta 25 florin pa hende grandi y bini uno bini tur nos ta ranka sali for di shete ora di anochi. Ok, dus 25 florin general ora y tur hende ta 25 florin, no tin VIP, no tin nada, mag y bay cu bo stoel. Mag y bay cu bo stoel, tin e kavelsnan pa e reinanan manera antes. No tin VIP, general tur hende ta asina ta bini, bin disfruta di loke, bin apoya nos reinanan y tambe nos artistanan chikito. Fantastico. Darren, e camera ayi ta di bo of esaki? Sun cu Vic aki ta mes grandi cu bo, of nan ta pareu? E ta pareu, e ta bo pareu, juist. Wak na Vic aki, parce bo tiki tambe manera mi ta wak bon aki. Tin un look. E swing, e swing, e swing, e swing, e tin e swing. Mi tin un koi konta bo dje mucha hombre aki. No, no, no. Si, wak na vega aki Darren invita tur hende pa e siman aki ta pata pata e aktividat. No, sigur esaki ta nos siman mas druk y esaki ta eigenlijk eligi tur loke ta sosode pa e tur nos royalsnan ta bay wordo eligi den e fin di siman aki ke men di mi ta invita bo join nos den Aruba Entertainment Center. Djaweps, djabièrnè, djasabra i djadumingu bini unu bini tur, bosan ta bon bini. Danki Darren, éxito. Na boso. E ora nos a sigui ku mas ei ta presidente di smac ku awenochi ta huntu ku nos pa nos papia riba e aktividatnan. Bo mes a ripará maña, djaranson, djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingu tur ta yená ku aktividat. Nos tin un nota di programashon si ku nos kier a bisa nos televidentenan ku djaranson awo no tin den dje. E den dje di djaranson ta pasa pa djaweps. Ke men djaweps nos ta for di seitar. Ke men djaranson awor, tene bon kuenta, no tin den dje. E den dje di djaranson ta pasa pa djaweps i nos ta for di seitar djaweps. Nos ta bai awor aki un recap di trekmentu di lòt pa nos mira kua reina haña kua number. Pa asina ki djasabra i djadumingo bo ta pendiente pa Reina Infantil Hubenil i djadumingo ta Reina Grandi i Señora Karnaval. Ata aki recap di trekmentu di lòt. Michelle Tyson, representando Tututututushi Carnival Group. Orelis Kelly, señora Orelis Kelly, representando The Ritz Carlton Aruba TOP Carnival Group. Señora Carnaval Suzette Wernet Besseling, representando Maria College Mabo y Empire Carnival Group. Señora Tatiana Trump di APB Oranjestad y Royal Carnival Group. Señora Zahaira Marin, representando OPC Carnival Group y Kingdom Under the Sun. Y por ultimo, nos tin señora Darlene Laveis. Mi no sa ken Darlene ta representa. Dòkter Horacio Oduber Hospital. Un fuerte aplauso pa tur nos ocho. kies. Pa sa ki number nan tin. Alright. Ok, djis mantén. Nos ta sigui ku e next Mrs. Carnaval. Alright. Ki number bosonan kier pa nan haña pa representá bosonan? Bo mester nos ta nos tin hasta number dies, number dies ke tene. Nos tin number dies ei den. Bo mira manera spannend pa wak ki number nan tin. Na conteo di tres, dos, uno, boso pasa nomber! Aruba, aki nan nos tin e secuencia di otro siman di e numbernan di cada Missis Carnaval. Duna un fuerte aplauso! Despues di e recap locual ta trata e parti di trekmento di lot. Mi ta akinan ku ofo, pasobra ku ora ku nos ta na Stelares, nos televidentenan semper ta gana. Anto awe no ta esepshon. Awor aki bo tin oportunidat pa bo gana tambe. Ke men tur nos televidentenan prepará bo, pasobra bo tin chèns di gana tres eta ofo. Na mi tira un biso rato. Òf nos ta duna un, nos ta duna tres hende un. E por, e por. Sí, nos ta duna tres hende un. Kaha di serbes. Nos ta duna tres hende un kaha di serbes awenochi. Ta bon to? Angelo paga tino mesora. El a tene kaha di serbes. Tres kaha di serbes. Nos ta duna tres hende un. Kinan tin ku hasi? Fácil, mas e fácil. E promé persona, e promé tres personanan ku yama nos ta haya un kaha di serbes kada un. Ok, e number di telefon ta? 5931300. Mi ta ripití. 5, 9, 3, 1, 3, 0, 0. Esun ku yama awor aki nan di bia ta haya su promé kaha di serbes. Ok, ban p'e live. Live nos ta bai saki awor aki, 5, 9, 3, 13, 0, 0. Bo yama awo, bo tin bo kai tres hende. Dus e tres hendenan ku yama, bo tin bo kaha di serbes for di Celares Casino. 5, 9, 3, 13, 0, 0. Nos tin e promé. Ban p'e. Di biaha, ofo. Até no ta no segun mi si pero e prome ta on ainda toch of no? Si e prome ta on prome ta on wara un rato wara un rato e prome ta on na mi kita e prome na mi kita juist awor a cuminsa yama aki wara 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 duna mi un chance mi bay alo bonochi. Ojo ora bo haci un premio cu nos no ta bo telefon. Bonochi e nomber por favor. Clarina Thiel ta bira e promé ganadó di un kaha di serbes danki na Stellaris Casino. Nos ta bai koe e di dos awor aki na Clarina. Bo tin ku djis bin bo tin ku bin na na e VIP Club di Stellaris Casino i reklamá bo kaha di serbes. Fásil, oke? Nos ta bai pa e di dos. Nos ta bai pa e di dos. Di dos. Promé ta Clarina Thiel, di dos yama 593 1300. E ta. Bon tardi, bon nochi. Ku ke nos tin e plaser? Jacqueline Semeler, bin ku bo ID aki na Stellaris Casino i bo ta gana un kaha di serbes gratis di Stellaris Casino. Pabien! Ok, nos tin di. Jacqueline, Jacqueline Semeler, 593 1300, yama Jacqueline Semeler. Nos tin e di tres, bonochi. Bonochi, bonochi. Hallo, bonochi. Nada, sa ku ta kontestá, dus nos bai pa e otro. Nan tin chèns, nan tin chèns ainda. Bo telefòn a blòk aki. Telefòn a blòk. Telefòn a blòk, inkreibel. El a blòk. En serio? Su telefòn. Telefòn. Awo, awo, tin un mas, tin un mas, tin un mas. Hallo, bonochi. Bonochi, ku ke nos tin e plaser? Liliana fam? Aha. Liliana Martes, Liliana Martes, djis bin Stellaris Casino ku bo ID, anto bo ta bira e di tres ganadó. Bo ta haya un kaha di serbes gratis di Stellaris Casino. Pabien Liliana. Thank you. Esei ta otro te fa fa. Wow Ruma, hasta bo telefon a block. Mira nan hende ta sigui yama aki. Sigui yama, bisa no yama mas. Por fabor no yama mas, nos ta bai pa tres. No yama mas. Pabien n'e tres ganadornan, ya bo haya instrukshon di Ofo ki pa hasi pa bo haya bo kai serbes. Ofo, tin algo mas ku bo ke agregá awe pa Stellaris Casino? No, djis pa ke tin un bia mas, nos kier rekòrda tur hende, no lubidá ku Stellaris Casino huntu ku Bingo Aruba ta bai tin e kampaña di di karnaval un bia mas, PDP. E kampaña di PDP, manera nos a anunsiá durante e promé, ya kaba e parada di, bo a bisa parada di fantasia, bo a bisa? Parada di fantasia. Si, ami ta ami ta ku balòn nan ke Dubai. Parada di fantasia, bo ta bai pidi p'e, bo ta haña bo karchi di bingo, pasobra bo ta bai gana premio, premio i mas premio en efektivo. I asina tambe no lubidá riba e deal de cash, e ta bai wòrdu revamp i kòrda riba e crack the code ku deal de cash. Ta bai tin, nos ta bai sigui riba nan, nos ta bai sigui, nos ta bai keda kòrda nos hendenan, pa asina tambe nan sa kiko tur ta bai pasa durante e karnaval i durante binti binti kuater. I nos ta kinan un biaha mas tambe. Si, nos ta bai ta kinan, aparente nos ta bai tin dos, nos ta bai ta dos biaha mas kinan. Dos biaha mas kinan, ke men ta kos grandi tin den den dje, nos ta dos biaha mas den e temporada di karnaval akinan. Ofo, den nòmber di Telearuba, masha danki pa tin nos aki na Stellaris. No, danki na bosonan tur, danki na tur esnan ku a bin awe na e pueblo karnavalesko tambe. Ban ban gosa di e karnaval aki masha dushi mes, sanamente, i nos ta topa bek next time. Danki. I bo sa ku ora nos ta keda na Stellaris Casino rumannan, ta premio tin awe nos a regalá tres kai serbes e next, asina e premionan ta keda krese ke men mane bo tende den dje Stellaris Casino wou bo tune in ariba Telearuba Canal 13. Telefon ta sigui ring aki amigo. Awe nochi bon. Bon ta bai tin sosiego ke telefon. Mi sa ken a manda mi, mi sa ken a manda mi. Rumannan pa break comercial, ya nos ta bek e parti final di Den Dje. Nos tin musica pa bo pa sera awenochi, keda cu nos. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Appel, appel, appel cora, Esta dushi mes bo ta. Oké, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos paginan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Y asina tambe nos a yega na parti final di nos Dentje Zion, un tremendo Dentje awe nochi. Sí, tabata un Dentje super great, nos a pasa super bon. Pabien di tur esunnan cu gana e premio hunto cu nos awe. Masha danki tambe na The Priest y Jair Kasper cu a duna nos nan tremendo cantica awe cu sigur nos a gosa di dje. Sigur sigur Sossi tambe a presenta su tema ke men na full tambe forever for ke men pa semper nan ta kuater ku tabata huntu ku nos awe. Ofo den nomber di Solaris Casino bo palabra di invitashon di tur hende. E telefon ta keda rin. E te, e telefon ta keda rin, pero si, hopi hopi danki na tur nos, na tur e televidentenan di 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 Stellaris. Paga tino ku e siguiente ta bai tin hopi premio tambe, ma nos ta haciendo kinan, ok? Ta bai tin hopi premio ku Stellaris ta bai duna na tur e televidentenan di Magia di Pas, di Magia di Pasco, wami ki, di di den dje, di den dje. Pa asi, si, si, e mente tin ku reset un rato. Pa asina tambe nos por No solamente bo por wak un bon programa pero tambe bo por gana premio cu Stellaris. Danki Ofo, cuminda Jazira pa nos. Nos ta haci esey, thank you. Aruba, pasa un feliz anochi, djaranson nos no ta bek, nos ta bek djaweps for di seidar, ke men ta pendiente pa nos, so nos ta bai ta tur caminda, mañan na radio binti pa sei dos, nos ta candela ruman, mañan ta candela, mi tin un coy pa bo mañan, bo no por perde. Wou bo ta den sintonia. Nos kier a desea bo feliz anochi y te djaweps cu Dios su poder riba Telearuba. Zion? Trobe dushi, danki pa tei. Ata aki! Forever! Ken ta canta? Leroy! Eso si! Leroy ta canta aki. Bo nochi! Te djaweps cu Dios ke. Danki opa. Carnival, oh, is a part of Aruba. Carnaval.